Kirafu kia Gor Mahia waine wa mothe ni kiagwatira uhotani wa bata ngucanio-ini ya gucokerana na kirafu kia Big Bullets thutha wa kurumia njamba ici na mbao 4-2 ngucanio-ini iria yuma ndito kwi njamba ici. Gor Mahia makorirwo makihurwo mbao ndagika-ini ya 57 na thutha ucio mahonera gubungwo mukwanjo wa penalty ndagika-ini ya 80. Riu njamba ici igukorwo ikihaririria gucemania na ahotani gatagati ga kirafu kia Robi Stars kuma Nigeria kana USMD Luom kuma Cameroon aria maracemania umuthi. Nakuo kungi kirafu kia AFC Leopards no githiite na mbere gukorwo na ndugamano o riri ligi nene ya KPL itanyitwo kwambiriria juma ya kiumia giki. Ndugamano eno yumanite na ikundi igiri iria irokirira utongoria wa kirafu giki kumana na utongoria moru uria maugite niguo kugiria kirafu giki kigie na maumirira mega makiambiriria kimera. There has been disquiet in Gweden because there was serious mismanagement of the preparation towards the KPL. Klabu yetu ina matatizo mengi sana. Na hiyo matatizo imeonekana ofisi iliyoko inachangia ama ingine ni wachezaji ama watu wengine wanachangia. Jokirira eno yukite oriri AFC Leopards magakorwo magicemania na njamba cia Kariobangi Sharks thiini wa ngucanio yao ya mbere ya kimera kiumia giki. Ngiribuatira metha ya mathako ya Kameme TV, titagwo Cohi wa Ithe Fethi.